manen ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Oh, Mari Banang, adtoy, padiguanka iti adobong baboy. Naa, agpadigoka manen? Apay, adda kadi kuartam nga igatgatangmo? Ay, ket wen a, ala, awatemon, idissok ditoy lamisaanmo. Ay, saanko nga awaten dayta. Na, apay ngay, Mari? Tunggal padiguanka, dimo awatan. Ket no agkakaimas met ti ipadpadigok kenka, naimas pay ti luto. Inka ited ken ni Mari Kuanang, bareng awatenna dayta. Ngem siak, ay, diak la kayat. Ken maysa, adu ti sidami, napumpunno ti refmi. No kasta, dimo kayat dayta ipadigok kenka. Inka ited ken ni Mari Kuanang. Sika ngarud ti pangtedak, ta innakto met la padiguan ni Mari Kuanang. Ala ngarud, inka ibukbok idiay panganan ti aso ni Enteng, ta sigurado, maayatan diay aso. Ha? Paggugusto diay aso ni Enteng dagiti ipadpadigom. Naa, ay unayen. Ala, innak ngaruden. Alaek met laeng dayta ipadigok koma kenka, ta ipakanmo met la gayam dita asoyo. Apay dayta nakamalukong nga ilabas-labasmo, Ading Tuyang? Nakitak itay a limmabaska ditoy paraanganko nga iggemmo dayta a malukong. Sa ita, ilabasmo manen. Ha? Ay, addaka gayam dita, Manang Ana, kunak no awanka. Ania aya ti linaon dayta malukongmo? Ay, kua. Sige, sikan ti pangtedak daytoy adobo nga ipadigok koma ken ni Mari Banang, Manang. Nay, apay ngay nga itedmo kaniak, ket ipadigom ngarud ken ni Banang? Dina ngarud kayat, Manang, ta nauma kanon iti karne, isu nga itedko la kenkan. Ipakanna kano iti asoda no ipilitko nga ited. Ah! Ipakanna la iti aso? Ay, unayen. Wen ngarud, Manang Ana, ala, sikan ti pangtedak. Adtoy. Ay, ket pagyamanak a, Ading Tuyang. Ay, bendision dayta. Apay ketdin a diak awaten ngay? Ha, addanton sidaek inton madamdama. Nay, sapay nagadu. Sige, Manang, ta innak met padiguan ni Mari Kuanang. Ay na, agyamanak, Tuyang! Apay ngamin a kaguram ni Mari Tuyang, Mari? Ay, nalastog ngamin. Kunam la nagadu ti kuartada. Ha? Pasikat. Apay aya? Agasem, kanayonnak a padiguan iti agkakaimas a sidaen. Ngem ipakpakanko la iti aso ni Enteng. Ha? Saan met a masayang, ta kanen met diay aso. Ay, wen. Ngem, madi ti kasta nga aramidmo, Mari Banang. Makapasair met ti kasta, a. Kasta ngarud ti kayatko, tay masair ni Mari Tuyang a lastog. Apalmo la dayta kenkuana, Mari. Ha? Ay, saanko nga apalan. Ngem masuronak laeng. Agasem, kunam lan adu ti kuartada. Sapay pasig a kabarbaro dagiti kawesna, agraman tsinelasna. Ket wen a, ta adda ngarud kuartada, ta nagagetda met nga agmula. Isu nga adda apitenda nga ilako. Di siempre, agpabaro met a. Lastog ketdi a. Ay na, Mari Banang, ikkatem ta apalmo ken ni Mari Tuyang. Ay, saan a nasayaat dayta. No agpabaro man iti kawesna, ay ket nasayaat a. Saan a bale, ta nagbambannoganda met ti inggatangna. Ha! Basta, kasuronko. Aginggatka no dayta, aguram kenkuana. Di uray aginggat panungpalan. Na, Mare, babbakettayon, ket rumbeng a ditay agaapa. Aggakappiatayo ketdi, ta dayta ti kayat ti Dios. Ha? Oh, Simana Santa manen, Mare. Ipalagipna ti ayat ti Dios kadatayo. Ngarud, nasken nga agiinnayattayo, saan ket nga agpipinnasakit. Gets mo, Mare? Nagimasen daytoy impadigom, Tata Badong. Apag-isu, awan sidaek ita. Tata Badong. Kasla nakasaysayaatkayto ita ken ni Nana Tuyang, a. Gapu ta dandanayen ti Semana Santa, Kuarog. Ah, dayta ti rason no apay a nasayaatka ita. Wen. Ta apay? Siempre, pannakalagip manen ti panagrigrigat ni Apo Jesus. Isu a rumbeng a nasingpettayo a tattao, nga uray ita laeng met a Semana Santa. Ket kasano ngay no malpas ti Semana Santa, di agsublin ti nagalas nga ugalim? Ay, ket wen a. Ha? Ngem no ita, agbalinak pay laeng a nasayaat. Ngem inton malpas ti Semana Santa, mabalin manen. Ania ti mabalin manen? Ti agkontrabida iti biag ni Enteng nga angkelmo a. Ay, madi a, Tata Badong. Agbalbaliwtayon. Ditay mangpasakit iti padatayo a tao. Agbalintayo a nasayaat iti padatayo a tao. Ta dayta ti kaipapanan daytoy a Semana Santa. Kaipapanan? Sika ti nagkuna a ti Semana Santa ket pananglagip iti panagrigrigat ni Apo Jesus. Ay, ket wen met a. Isu a rumbeng a nasayaattayo ita. Saan laeng nga ita a, no di ket uray inton bigat, ken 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 inton bigat. Nagadu ket nga inton bigat daytan. Kayatna a sawen, iti agnanayon. Ket kontrabidaak ngarud iti biag ni Pare Enteng, di agaramidak iti kalokuan para kenkuana. Mistik ngarud, Tata Badong. Daytoy a Semana Santa, ket pananglagip iti panagrigrigat ni Apo Jesus. Ket ammom dayta. Wen met, ammok a. Ngem dimo met ammo ti ipasimudaagna. Nga ania? Ti panagrigrigat ni Apo Jesus ket ayat ti ipasimudaagna. Ayat? Wen, Tata Badong. Ayat ti Dios kadatayo. John 3:16. Ammom kadi dayta? Ania kadi dayta aya? Kunana, "Gapu iti kasta unay a panagayat ti Dios iti lubong, intedna ti bugbugtong nga Anakna, tapno ti siasinoman a mamati kenkuana, saan a matay, no di ket agbiag nga agnanayon." Ha? Ay, diak maawatan. Isu dayta ti panagrigrigat ni Apo Jesus. Nailansa idiay krus. Isu ti nangikaro iti basbasoltayo a tattao. Ket wen met, ammok a. Ammom met la gayam, ngem apay ngarud a subegka? Ha? Biddut diay kunam nga ita laeng a Semana Santa ti panagbalinmo a nasayaat. No di ket, agbalinka koma a nasayaat iti agnanayon, Tata Badong. Iti kasta, adda serbi ti panagrigrigat ni Apo Jesus a nailansa idiay krus tapno subbotenna ti basbasoltayo. Ay, kasta kadi? Wen a, agbalintayo a nasayaat iti padatayo a tao, Tata, tapno maragsakan ti Dios kadatayo. Nagbayagka idiay balay ni Kuarog, Badong. Wen, ngamin, adu ti nagsaritaanmi maipapan ken ni Apo Jesus. Ha? Adda met gayam ammona maipapan ken Apo Jesus. Kasta? Ket husto ti kunana. A rumbeng laeng nga agbalintayo a nasayaat iti padatayo a tao. Saan laeng nga ita a Semana Santa, no di ket iti agnanayon. Ket wen a, isu nga agbalinta a nasayaat, Badong. Uray kusilapannak ni Mari Banang, isemak latta. Wen a, saankan a makiap-apa. Uray sika, saanka metten a makiap-apa. Agbalinkan a good boy, Badong, tapno natalinaay ti biagta. Ay, agawaam, Mari Kuanang. Inta makimisan, maymayat no masapata, ta agtugawta iti sango. Ay, wen. Mangrikepak la biit. Yahoo! Intayo! Oh, adda ni Mari Tuyang. Na, apay nga adda ditoy? Ket kasuronko dayta a tao. Agkukuyogtayo a mapan idiay simbaan. Intayon makimisa dita simbaantayo ditoy barangay. Ta umay manen tay padi a nataer. Uray umunakan, Mari Tuyang. Maudikamin ken ni Mari Kuanang. Agkukuyogtayo, a. Sige ngarud, ta mangrikepakon, keentayon. Ay, addaka pay laeng ditoy ruar ti simbaan, Antay. Kunak man no nakastrekkan. Ay, saan pay. Pinaunak da Mari Kuanang ken Mari Tuyang. Ta diak kayat a kagiddan daydiay a Tuyang a lasdong. Nakigiddan ketdin kadakami. Ala ketdin, Antay, intan, umunegtan. Sige. Inta ngaruden. Ading Banang, agawidka kadin? Agmaymaysaka kadi? Ay wen, Manang Ana. Ala, agiddantan a. Sige man ngarud, Manang. Apay, dimo kadua dagiti kukumarem? Limmiklikak kadakuada. Adda la ketdi saksakiten ti nakemmo isu a kasta. Apay, dimo naawatan tay sermon ni Apo Padi nga iwaksitayo ti sakit ti nakem, ket agari koma ti ayat iti kaunggantayo? Ha? Naragragsakka no iwaksim ti sakit ti nakemmo, Banang. Agpakadakami, Padre Guapo. Agpakadakami, Padre Guapo. Sige laeng, kakabsat. Ken awagandak lattan iti Padre Juan. Saan a Padre Guapo. Ay! Guapoka met ngamin, Padre. Sayang ta nagpadika metten. Ay? Sayang ti kinataermo. No adda koma anakmo, di tumawid met iti kinataermo. Daytoy ti calling-ko iti daytoy a biag, kakabsat. Ti agbalin a padi, ti agserbi iti Apo. Kasta kadi, Padre? Ngem saanmo kadi a mabalin nga ibabawi? Ha? Kabsat, kunak manen, daytoy ti akemko ditoy daga, ti agserbi iti Apo. Ket mabalinmo met ti agserbi iti Apo nga uray saanka a padi? Hustoka. Ngem awan mabalinko, ta daytoy ti impaay ti Apo nga akemko ditoy a biag. Ay, wen met ketdi a, Padre. Kunami met la dayta, a. Saan a serioso, Padre. Ay, ket, Padre, kiddawenmi nga umaykayonto manen mangmisa ditoy barangaymi. Wen, kabsat, umayak iti sumaruno nga schedule-ko ditoy barangayyo. Ken sakbay nga agpailika, Padre, awisendaka idiay balayko, ta mangaldawtayo pay idiay. Ilutuandaka iti naimas a sidaen. Agyamanak, kabsat. Tata Badong, inta kano idiay balay ni Kagawad Kuanang, ta adda idiay ni Padre Juan, ken adda met idiay ni Nana Tuyang. Ania ngay ti ar-aramiden ni Padre Juan idiay balay ni Mari Kuanang? Inawisda idiay a, ta idiay a mangaldaw sakbay nga agpaili. Apay, makipanganta met idiay? Ay, ket wen a, nagluto da Kagawad Kuanang iti adu. Isu a kunana nga umayka ayaban, ta agsasangotayo kada Padre Juan a mangan. Ay, ket wen a, nagmayaten. Inta ngaruden, tata, ta agur-uraytan. Intan, Banang, bitbitem metten dayta maysa a kaserola a naglaon iti pinakbet. Ket bitbitek met daytoy maysa a naglaon iti pansit. Ay, wen, Manang Ana. Ket makikapiaka ken ni Tuyang, ta madi no adda guram iti padam a tao, Banang. Wen, Manang. Ala, inta ngaruden. Nalabit a nakaluto metten da Tuyang ken Kagawad Kuanang. Ket ala, Sakbay man ngarud nga intay sanguen ti taraon, intay man pay pagkappiaen da Kabsat Banang ken Kabsat Tuyang. Awan met ti sakit ti nakemko kenka, Mari Banang. Nupay kasta, agkiddawak iti pammakawan, Mari Tuyang. Aklonek, adda ngamin apalko kenka. Ta kanayonkayo nga agsuerte iti apityo ken ni Badongmo. Isu a makagatangka iti baro a kawesmo. Ken kanayon a naimas ti sidayo. Napakawankan, Mare. Ket sapay koma ta saankan a lumiklik kaniak. Ay, saanen, Mari Tuyang. Agkappiatan, Mari Banang. Ay, wen, Mari Tuyang. Ay na, agyamanak ta pinakawannak. Agari koma ti ayat kadatayo. Ta no adda ayat, adda met ngarud makuna a kappia. Ket no adda kappia, natalinaay ti panaglalangen, ket ragsak ti ipaayna. Ay, wen, Padre, maawatak. Wen, Padre, agyamankami iti dayta a palagipyo kadakami. Ay, ket ala, a, pagsasanguantayon ti naisagana a taraontayo. Ket ikararag ni Padre dagiti taraon. Ala, wen, agyaman ken agkiddawtayo iti pamendision ti Dios. Ay na! Agyamanak ta immayka, Mare. Umayka ta agkapeta. Naglutoak iti kankanen a pagsanguanta. Ay na! Ay! Nagimasen, Mare. Agyamanak, Mare, a. Ta naragsakka itan a makisarsarita kaniak. Wen a, Mare, ta nakaamirisakon. Ay, wen gayam. Adtoy, Mare, isagutko kenka, a. Na, ay, ania daytoy adda ditoy paper bag, Mare? Kitaem a, Mare. Ha? Ay na, nagpintasen a duster, Mare. Sabong-sabongan ket nagmayat ti kolorna. Isagutko kenka dayta, Mare, ta saanko a bagay. Samo ited kaniak. Kitaem met a ngamin, saan kadi a sika ti pakaibagayan dayta a duster? Ha? Napinpintaska ngem siak, Mare. Isu a sika ti pakaibagayan dayta a duster. Ad-addan a pumudawka, Mare. Ay, kasta kadi, Mare. Ibagbagam kadi a napimpintasak ngem sika? Wen, Mare. Dayta ti pudno. Ay, sika ketdi met, Mari Tuyang. Ay, ket agyamanak ditoy insagutmo a duster, a. Awan aniamanna, Mare. Ket agtultuloy koma ti panagkappiata tapno naragsakta. Ay, wen, Mare, agtultuloyen ti panagkappiata tapno naragsakta. Ala, Nana Banang ken Nana Tuyang, agtultuloy koma ti kappia kadakayo tapno naragsak latta ti panaglangenyo. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jun Rev. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.